Ben İzmir Ekol Hastanesi'nden çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı doktoru Hülya Aydın. Çocuklarda öksürük, solunum sistemini temizlemeye yarayan refleks bir mekanizmadır. Özellikle hastaneye başvurularda, bahar aylarında, kış aylarında en çok sebepler arasında yer almaktadır. Öksürük bir hastalık değil, bir semptomdur. Öksürüğün birçok nedeni bulunmaktadır. Çocukluk çağında bu nedenler üst solunum yolu enfeksiyonlarından alt solunum yolu enfeksiyonlarına, kronik akciğer hastalıklarına, reflüye, alerjiye kadar uzanmaktadır. Ailelerin bu konuda devamlı uyanık olması gerekmektedir. Örneğin öksürüğün tipi, ne zaman olduğu, gün içerisinde hangi dilimlerde sıklaştığı, öksürüğün ne kadar sürdüğü, çocuğun günlük yaşantısını ne kadar etkilediği, eşlik eden solunum sıkıntısının olup olmadığı, cilt reaksiyonlarının olup olmadığı, gece uyutup uyutmadığı, ataklar halinde gelip gelmediği muhakkak aile tarafından dikkatlice gözlemlenmeli. Bu şikayetler doğrultusunda muhakkak bir çocuk hekimine görülmesi gerekmektedir. Bu şikayetlerle başvuran hastalara özellikle öncesinde çocuğun bulunduğu odanın havasının temiz olması gerektiği anlatılmaktadır. Neminin ayarlanması gereklidir. Çocuğun gece eğer öksürükleri varsa yastığının muhakkak yüksek tutulması gerekli. Toplu yaşanan ortamlardan uzak durulması gerekmektedir. Eğer burun tıkanıklığı varsa ki bizde öksürüğün çocukluk çağındaki en sık sebebidir, burnunun sık sık açılması gereklidir. İlaç kullanımlarını önlemekten önce evde alınacak bir takım önlemler vardır. Bunların muhakkak gözden geçirilmesi gereklidir. Eğer buna rağmen çocukta şikayetler gittikçe artıyorsa, 3 günden uzun süren ateş şikayetleri varsa, eşlik eden ek semptomları varsa, solunum sıkıntısı varsa, günlük hayatını kısıtlayacak şekilde şikayetleri artış gösteriyorsa muhakkak beklenmeden doktor kontrolünde bir ilaç tedavisi başlanması gereklidir. Daha detaylı bilgi için hastane üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.